Bulan Jumat, tigo kali batubi-tubi, tigo kali tahawunan min qalbihi. Allah akan mangunci mati hati mereka. Ya, man taraka Jum'atan, barang siapo yang maninggalkan salat Jumat sakali sajo, an umri unsuri, ndak unsurnyo doh, nah, tasaddaq bi dinarin. Mereka tu didando 1.000 dinar. 1.000 dinar tu, Bapak Ibu, sadinarnyo 2 juta satangah. Pitih awak. Contoh, supayo paham, kami laki-laki mah, ndak sumbayang Jumat sakali doh, sangajo deh. Itu kok bisa didando, dandonyo sabanyak 1.000 dinar. Sadinarnyo 2 juta satangah kali 1.000, 2,5 miliar jo pitih awak kini. Dando kami indak sumbayang Jumat sakali. Kok buliah dibayia jo pitih, tapi indak buliah lah. Ya, tasaddaq bi dinarin. Ya, kalau nyo tingga sumbayang Jumat sakali, nyo sangajo, basadakah nyo sabanyak 1.000 dinar, 2 juta, 2 M, 2 M satangah pitih lah kini. Lai, kalau tabayia dak lah? Ndak, ya? Ndak, yo, buliah dibayia jo pitih, kok ado lah pitih awak. Kok bisa dibayia jo pitih, balako lah urang kayo lah, dak perlu jo Jumat agiah pitih 2 M satiok Jumat, ah, bayia 2 M sahari. Tapi ndak buliah jo pitih lah. Ambo tu malam, akhirnyo salat Jumat bagi kami. Di ado suami ibu kan rajin Jumat, tapi lah ndak pernah tingga Jumat dah. Alhamdulillah. Nah, iko kan kalau di jorong tanah kano kan suami kan soleh sasadonyo nah. Kan lai soleh suami awak nah. Sumbayang ndak tingga, puaso ndak tingga, bajumat ndak tingga. Iyo lai dah. Nah, apo kok baliak yo, weh? Nah, Bapak Ibu yang kami muliakan, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, saketek sabalum kito tutuik, supayo ibadah kito di bulan Ramadan kini, ya, diterimo di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Itu tadi, karajoanlah sasuai dengan tuntunan agamo, parbanyak mambaco Al-Quran di bulan Ramadan, apolagi awak mulai dari malam tadi sampai salajunyo, iko tarhitung namonyo Nuzul Quran, malam turun-turunnyo Al-Quran. Tolong sudah subuah tu jan lalok lah langsuang, satidak-tidak satu ayat, duo ayat buka dulu Al-Quran mangaji awak tu. Sabab manusia nan terbaik, kato Nabi tadi, khairun man ta'abbad, khairun, apo hadis tadi tu, ulang, ulang. Nah, manusia yang terbaik itu adalah yang suko mambaco Al-Quran. Nah, di jan ditinggal mambaco Al-Quran, supayo ibadah awak lancar. Nah, sudah tu, Bu, terakhir, ibu ambo, dunsanak ambo, sanak ibu ambo, supayo puaso ibu diterimo di sisi Allah, diagiah pahalo. Malam tadi kami sampaian juo dek ibu-ibu ambo nan cantik-cantik, nan rancak-rancak, nan manis-manis, supayo ibadah puaso ibu diagiah pahalo di bulan Ramadan kini, tolong ditutuik aurat. Mano bateh aurat awak tu? Tapak tangan, jo muka, mulai dari ampun kaki sampai ka ujuang rambuik, dan sampai ka muko, sampai ka ujuang rambuik, itu aurat ibu. Ya. Nah, di bulan Ramadan, kalau ibu ndak manutuik aurat, doh, ibadah puaso ndak diagiah pahalo. Nah, apo contohnyo? Nyo puaso, tapi suko basalawa pendek, suko baju pendek, suko ndak balapok ka apo, oh, tu ndak bisa. Pahalo puaso awak ndak diagiah doh. Nah, ambo sampaian ciek lai kapado ibu. Nan ibu-ibu, nan batino, itu kalau ado salain pado laki awak mancaliak aurat awak, adiak, kakak, adiak antan, adiak ayah, adiak kakak ayah, laki awak, salain daripado itu nan mancaliak aurat ibu, salai singgah dulu 30 tahun dalam narako. Lai paham? Barapo, Syah? Kalau ado ibu manontonkan aurat ibu kapado laki-laki bukan muhrim, salai sajo singgah dulu di narako 30 tahun. Sarai sajo 30 tahun mampir di narako. Ha, iko apo mukasuiknyo ko? Tolong jan dilampir tuntuik ka lapor tadi. Atau apo lagi nak kati kami? Kalau sayang jo ayah awak, pakaianlah pakaian muslim, muslimah. Anak gadih kami turun dari rumah salangkah, kalau pakai sarawa pendek, baju pendek, ampok dak balampok, ayah awak batua lo salangkah demi salangkah manuju narako sabalun balaki. Lai paham? Lai paham? Ya. Pi mancaliak lai, kok lai soleh, kok lai soleh. Jilbab dalam, baju dalam, itu teman-teman. Ah, kami kan tuo, Pak, ya. Apo lah banyak di utang urang lain kami. Abang pulo caro, ndak malompok kalau kami, kan lain ndak pakai dah. Samakin gaek tu, samakin gaek tu tahu diri. Samakin gaek tu tahu jo diri. Apo kok dikecek tahu jo diri, ndak lamo lai tu. Suwek lah banyak tibo, mato lah kabua, uban lah tumbuah, gigi lah untuak, lalok lah bakaruah, makan dak talok batambuah. Iyolah, tandonyo lah lalok di liang tu. Ah, jan gilo dek tu jo lai. Awak lah gaek umua lah 60, pakai jo lai sarawa lecing. Lah bantuak kaki ayam mangkok lai ko, ah. Ah, tu dak tahu diri nyo, ah. Nak mudo yo samo jo cucuang lai. Sadari, caliak umua. Lai paham? Lai paham? Lai dak tu anak gadih kami di Depdeh, Depdeh kami sampaian tadi, itu urusan kami, itu kewajiban kami manyampaian. Lai dak tu anak gadih awak di Jorong Tanah Lalu ko, nan pakai gigi kawek. Lai lalu dah. Alhamdulillah, terbebas. Nah, kok ado anak gadih awak ko nan pakai gigi kawek, dek kami di Sitapui mananam sawit, bapagau jo kawek, dek nyo giginyo pagau jo kawek. Nah, itu dilaknat oleh Allah. Wanita yang lil mutafarrijatil husna, maukir gigi tujuannyo untuak kecantikan, tak buliah. Nan kaduo, mancukua alis mato, dak buliah, dak buliah saketek lai, dilaknat. Nan katigo, manyambuang abuak ka salonnyo karajo, abih pitih dek ka salonnyo, abuak luih bakarintiangan, abuak karintiang bapaluih. Apo manangguang walau pada itu tulis surat, manginyam. Sudah tu apo lai? Sudah tu nyo bapakaian tatapi telah, tu dak buliah, dilaknat oleh Allah. An-nisa'i kasiyati ariyati, berpakaian tatapi telah, apolagi di bulan Ramadan. Dijago aurat ibu Allah, supayo ibadah awak di bulan Ramadan kini diterimo oleh Allah. Sumbayang jan ditingga, puaso jan ditingga, tutuik aurat, pabanyak sadakah. Itu kajian ni lah. Baiak-baiak kapado suami, taat kapado suami, jan malawan kapado suami. Dak buliah durako kapado suami doh, sayang-sayanglah ka suami tu. Baliak laki karajo di sinan sitan, jawek tangannyo, cium tangan laki awak. Ah, itu dia. Ya. Apa pengalaman ni? Nah, iko amalan ibu yang ka paliang rancak. Paralu baliak laki karajo, salam, cium tangan e, bukaan sapatu e, bukaan baju e, bukaan sarawa e. Sarawa karajo, khusus sarawa karajo di tambang tu, ah. Dicium tangan e, tibo di rumah diadang makan elok-elok, isi meja, buek kopi, buek teh, apolah istri solehah tadi. Lai amuah nan tu? Jan suruah juo laki awak maambiak nasi ka magic sorang. Ado siko nan tu dah? Bisuak magic mongguak dalam sarugo, ibu mongguak dalam narako dah. Apo dah ado magic tapi maambiak laki awak ni? Magic apo namo istilah pakai aia tu? Ha, apo dispenser? Dispenser paluang gadang masuak sarugo jo magic. Apo dah ado nak kopi laki lah, nyo mancot sorang ke. Ado bana tu siko kan, dah lah. Lah, dah lah. Nah, itulah istri soleh, solehah. Jan pernah manyingguang parasaan suami. Minta kopi, jan sampai diminta kue capek. Ha? Jan manggas-gas suami, ko ado pasan di balakang, ah. Jan digas-gas suami. Ya, elok-elok ngecek ka laki tu. Ado elok tu, ndak ado elok tu, banyak elok tu, sangenek elok tu. Lai paham? Lai paham? Ado nan suko manggas suami biaso, Pak? Siko. Ha? Oh, lai saba nyo. Alhamdulillah. Ambo caliak muko ajo lai, Pak, namo. Muko panyaba sajo. Muko solehah, muko panyaba, muko nak bautang. Nak ado bautang lah. Ah, lai cek nyo, mangaku surang. Lai dak cek awak lai, yo cek nyo. Ah. Wah, apo? Lai ka namo ibu pulang ka Makkah sakali saminggu? Nah, sumbayang sunat ndak tingga, wajib ndak tingga, puaso sunat ndak tingga, puaso wajib ndak tingga. Tapi kalau mambulalang laki karajo, manggas laki karajo, nah, ko ndak manginyam sarugo doh, uik langkuang. Nah. Ha? Pone? Ah, samo e dek teh malam tadi. Samo e je tu. Laki gilo mencit aja. La ilaha illallah. Ha? Atau apo lai caro laki model tu, bro? Apo ni? Dak iyo dia mangga, betul. Karajo mencitnyo. Kalau mencitnyo karajo, kalau talantar inyo nafkah awaknyo, labiah digas buliah. Ya. Bapo labiah dari gas, ah? Karajo mencit, contoh, ko contoh, mah, mencit, mah. Nak makan, bini mancari, contoh, mah. Nak balanjo, bini mancari, ya. Nyo kalau mencit, karajonyo. Labiah dari magas buliah. Apo labiah dari magas? Tuka. Ah, jan baluruih, ah, jan baluruih. Kalau urusan taat, tapi urusan taat, ah. Kalau urusan taat manuruik Islam, pacilok, pamaliang, paduto, paminum, pajudi, karajo laki awak, nan urusan taat tetap taat, terkecuali duo hal. Apo duo hal? Nyo suruah awak maliang dek laki awak, nyo suruah bermaksiat dek laki awak, ndak wajib untuk ditaati. Tapi salabiah daripado itu, kalau hukum taat wajib hukumnyo taat. Tetapi, nah, kalau ado saurang suami indak paduli doh kapado kawajibannyo, sibuaknyo dek bamaksiat, nah, iko tangguang jawab suami. Atau kami acok mancari, yo, kok motong kami juo, kok pai manulang kami juo, nyo pakai pitih kami dek mambali rokok, contoh lah. Nah, nyo nan ka manginyam bisuak ciek se lubang iduang tu lai. Kini kan, Bu, kalau acok nyo mambalian pitih hasil bini ka rokok, ah, bisuak ciek se lubang iduang tu lai. Oh, capek nyo banyak. Nah, Bu, apo? Tolong simak. Kecek Nabi, malam tadi kami sampaian. Kecek Nabi, dalam pancarian suami, di situ ado rasaki, ado hak, di dalam pancarian istri, tidak. Atu ka kecek nan tadi, bisuak jan diagiah juo lai. Ko nan maokok abang, cari surang, kato nyo. Sapanjang ko ibu lai ikhlas, lai ridho, dek sayang ka Uda, dek sayang ka Bebeb, bialah ambo ikuik lo turun lapang jo abang, Bang. Sapanjang abang lai sanang juo jo ambo, ko lai ikhlas, itu sah-sah sajo. Tetapi dek suami, jan dibebankan, nan istri bukan sebagai pembantu. Jan dijadikan istri sebagai pembantu. Pabilo seorang suami mengandalkan tenago istri, berarti suami menganggap istri sebagai pembantu. Lai paham? Lai paham? Ka tambang, contoh ko contoh, ka tambang pai juo, ka sawah pai juo, ka ladang pai juo, ka kabun pai juo, baliak samo, pai samo. Contoh mah, sudah tu tibo di rumah baliak samo, nyo basege, pakai minyak, basikek ambuak, kain basandiang, pai main lai. Kan sudah, nan ibu apo karajo lai? Mamasak, maurus anak, manyasah, mambuek sambal, mambuek kopi, lambek nasi masak. Apo ceknyo? Banginyo. Lambek kopi masak, banginyo. Banginyo contoh ah. Ah, ikolah nan kanakan konten Firaun. Kanakan konten. Lah. Ah. Apo deh? Untuak batanyo ni, aku bajadian kini. Yo tu bajadian kini. Kok ado nan model tu, itu namonyo laki salantea. Kanakan konten Firaun, indak nan siko lo tu, kok ado nan sinten-sinten. Di Manado, siko ado, kalau di Manado. Ah, tapi kecek tadi, kalau ibu lah ikhlas, ya tadi tu, ndak pakai dulu. Tapi kalau sempat ndak ikhlas tu, kami nan laki-laki manginyam. Lah tantu manginyam. Nah, lah sanang suatu ibu, ya. Ambo tolong ibu malam kini. Ya. Tu tantu-tantu nasi ibu tu kalau urang lain. Lai ka jadi baliak, dah. Ah, di dalam pancarian apak, di situ ado hak, dalam pancarian ibu tidak ado hak, hak suami. Ndak ado saketek alah tu doh. Lai ka namuah pagawai ibu tu, ah, manarimo gaji 4 juta, contohnyo satiok bulan, indak ado saketek alah tu hak suami situ doh. Tu untuak siapo? Untuak ibu. Apo nan tagak di salero? Apo yo laki kami ni ndak karajo, yo tu apo caro? Yo nyo minta dek bali rokok, gai. Agiahlah ka inyo, ndak awak nyo nangguang bisuak. Eh, bang. Karajo ibu tu, masya Allah, parah daripado pambantu. Kalau lah dibuek lah model tu dek laki lai, masya Allah. Mohon maaf, patang bacarito juo, ambo parnah sakali patang, Bu, ndak ado bini di rumah tu. Bini malam tampek anak cucuak ketek. Sahinggo nyo manampang rumah sanak tino, bamuko, maleh masak. Ah, batua kami, ya. Kanapo ko mukasuiknyo bacarito? Saking bareknyo karajo ibu, manyasak ibu juo, maurus anak ibu juo, maantaan anak sikolah ibu juo, pado anak TK. Laki apo juo, eh? Ngangkang aje. Mencit. Lai ka namo aku, Bu, eh? Mencit, eh. Ya. Kini lah tabado dek cit tu. Ndak anak ketek tu tabado lah. Juo urang lah tu, kini tabado aje deh. Tapi di siko jaringan lai ndak ado lah, aman di siko. Dah. Ibu, bapak, mohon maaf, sabalum tutuik saketek. Ibu, kami laki-laki ko, banti karajo satalah tabanam matoari, jam 5 tu ndak ado kami karajo lai. Sabanam paliang lambek baranti karajo. Tapi kalau ibu Ibuk baranti karajo lah, tamanam atau laki ibuk. Cubo inok manuang tengok lah. Cubo inok manuang. Laki ibuk bereh karajo lah, tamanam atau lah. Cubo manuang iyo beda. Kecil apo tu iyo beda. Iyo tu tabanam namo mato tu mah. Sabalun tabanam matonyo tu ka perai ka ibuk karajo lah, dak picayo lah. Yakin bana? Yakin bana? Lah sudah makan sayua tadi tigo tamu, jam 7 tadi, beko nyo baliak ka rumah jam 12. Duduak muko TV, ibuk rancana ka lalok. Takalo nak kopi, siapo nan bawa dek? Bini cek lai lah. Oi, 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 jan lalok lah, kopi, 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 kopi. Ndak, iyo dapek lalok dah jago Juliet. Nah, sudah tu lah iyo ka lalok lai. Lah ka lalok lai, lah sabuah bantau lah lalok. Iyo lah ka iyo lalok, cek bu, iyo lah ka istirahat, iyo, iyo, ado lai. Oi, ado urang taso dek cek lai. Apo? Gatal pungguang ai. Gawik lo cek lai. Iyo dah. Nan panah gawik laki, pungguang laki awak tu lai. Lai. Kan iyo disuruah dek dah. Iyo dah. Anu nyo dapek lalok lai tu. Nyo dapek lalok lai. Alah tapiciang matonyo. Baru dapek ibuk lalok. Iyo dah. Iyo dah. Sabalun lalok nyo jan cubo lah lalok lai. Nyo gaduah taruih. Apolagi nan laki nan apo tu. Apo namo ko? Nan leseu tu. Dak dapek lalok urang dia tu. Kan ado urang nan leseu, leseu istilah. Sabalun lalok nyo urang buliah lalok dia tu nan leseu tu mukasuik dia. Dak mambikin payah urang. Anak ketek, yo, lai bini yo mah manyusuan, abak gaduah jo lai mah dak dapek lalok. Lai ado laki bak manyusuan anak siko. Ndak, ndak ado doh, dek, ndak ado doh. Nah, di itu Bapak Ibu, saudara yang hadir pada malam ini, mungkin kalau hari lah manujuak jam 2 lewat, mungkin mato lah kantuak, tatapi jan cameh, jan cameh. Salagi lamo kito di masajik, salagi samakin banyak doso awak bako. Nah, di kok biasonyo capek awak baliak, berarti kurang doso awak, kurang, ngenek doso awak kurang, ya kan? Kalau malam kini lambek baliak, berarti banyak doso bako. Di kok tahan juo sampai jam 2, dak bagai doh, banyak doso awak tangkek. Lah, kok sampai jam 2? Ndak je. Mangecek je. Lai talok dek sampai jam 2? Lai. Ado modal. Dah modal tanggal 9 pada malam, mangecek tadi sampai kini, ya. Nah, dia mungkin itu Bapak Ibu urusan apa? Pado malam kini, sabalun awak tutuik saketek, ambo agiah juo lah, kalau ambo biaso di mano pun tampek, buka sesi tanyo jawab namonyo. Di saketek bagi wakatu agak labiah kurang 5 atau